Ongkhorlaijak kha chat tharnani. Bui bui hinjak soka sida comment kha khai status o. Waisa waisa kok khaijak khe bongka phone tiya jak silent. Totra ner ner jak ni phone. Hingke siya, gang khe jole. Tamo bagwi call receive khaiya. Nongkhorlaijak kha, nongkhorlaijak kha, chat tharnani. Bui bui hinjak soka sida comment kha khai status o. Kalbari maisa soka hinwi. Em sam sap sap chakhe. Atta chakha, atta, atta. Atta. Abo ang na chana hinwi cha hwno thangya khe bo bejal. Hwnkhe ba akon thangwi malai lai tabuk scooty drive khaigwna. 2 hours later. Biyang sopaikha tini tower maya jaga. Kisa se maya cross wngwi thangkha. Call khaiya phano se manliya. Omo thailaini bwlai tini. Kolom sukai bo. Tini Kailabari kha, Kailabari wngmani. Ang o pool se kirimi jang se kisik rok. Tur, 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 se khe chong. Kwakjak, omo motwi o, risk wngjak ang. Horo hwnkhe ma wngnani bwlasa. Ayang khe kabo thok ya, nok kwrwi hwnkhe. Kirima singcha. Video se yang photo re amo tongo tre. Chokti mani. Chini amo re sablai man. Tawas nai ta khanya tini ba sajar tuna nai. Tu ya pasang ta. O nang sa ang sajar tuna tong si. Sa kha nang. Ani khang tu thung sa kha. Sab sok comment khaimo song. Ano wife song mai chakha hinwi Kalbari o taklani. Khaimano sanai tang norok swngkha hwnkhe. Tei Kalbari o music rok, musician rok tamwi tonglaikha ta mwchang twi mani hinwi. Iko. Thenga. Madhabi phunukmani da. Short film o. Chwng tini lama korok laimani oro se. Boni samani bol. Boni samani. Bo thasingo bo debra hap din sawano. Boni nok se yagra o salai. Debra sao. Boni samani bol ta. Hwnkhe ang debra tha tam se yang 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 hin sao. Boni da tei lama chwng lama karo. Thok rok phlik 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 tongkha. Thok tei rwi simi tongya. Ang mon sa bike scooty ni bithi khari tongdi hwnna. Tak bisingo hapsinai ringwi tongkha chwngno rwchapnai rok, music team rok hwnwi. Hwnkhe jamai sokya bisingo, kanyano bisingo twlangwi tongo ta. Hwnkhe ang hapgra kolomwi tongkha, tini khe mochom phaijak de. Ayang kanyano twi phai tongo. Kanya twi phai tongo yango. Maklung se basement tongmani hwnkhe bo phai maliya. College o samung tongwi hwnkhe boni logi o, boni jaga o hana no se ma rwsio. Chwng pal bachalainai. Hello, hello, check, check. Ni habai kisa. Chwng bachai tongnai. Tini o jaga o kailai panda songsanai, chini o kailai panda ni songsanai, chini takhuk okra. Bono paiphlai hambai maya phal. Bini bisingtwi khlai chwng oro tini kailai panda naithok khlai chwng mankha. Ang bagwi bono paiphlai hambai maya phal. Hingkhe teibo hambai maya pharo hakchal ni phai sok phainai rok norok no paiphlai hambai maya pharo. Phaidai khe chwng tabuk o jorao chwng kailaimung hapharo hapwi thanang sai sikang. Phaidi chwng kisa chwng sinimung naina lai sio na heda. Hingkhe ang bo to o jaga ni ya. Hingkhe o jaga ni borok khorok bwswk tongkha ba phainai rok tabuk kanya kwtal ni dige khorok bwswk abo ang siniya wngwi tongkha. Phaidi chwng sinimung naina lai no puila ono. Hingkhe ang koinani muchungo hakchal ni phainai rok chini kanya kwtal ni wngwi phai manjak phainai rok. Phaidi chwng borokno joto pal baksa khlai yapha khoroi phaidi chwng lamsok laiana. Belaino hambai, aswk lai sidi. Hingkhe baksa baksa sokpaiya khuna hai asa khaio lama rok wng tong khna. Nini tei lukuni bwskango nini kunu mungsaswk sajanai rok chini bukhukni wngwi to tong abo hai rok kunu confuse rok to tong. Kwrwi, belai hambai. Hingkhe chini hamjwk kwtal no swngnai. Ang chini bukhuk Dukmali Koloi. Nini gana bachajak chini chamli kwtal belai naithok khlaiwi chini Bikram Koloi. Nono bo ang swngo, phasa de phola de bumbai joto rok bwskango. Nini mungsaswk sajanai to tong. Kwrwi, belai hambai. Borok khoroknwi no raji wngjak, tei norok guardian rok raji wngjak, takhuk bukhuk raji wngjak. Bini o rino, ayang o bini urna no ta. Naithok khe. Ang nono, ang nono, o yastem no, o yastem no, ani, ani, kok narwkma, kok narwkma, tei, tei, paiphlaiya hamjakmungni, paiphlaiya hamjakmungni, mari, mari, hwnwi yapharo. Hwnwi yapharo. Ang, ang, ani, ani, sak bai nono, sak bai nono, borom rwo. Borom rwo. Ang nono, ang nono, ani sompotini, ani sompotini, nokphang, nokphang, swnamo. Swnamo. Pha, Sajla, Pha, Sajla, Phola Kwtharni mung bai. Phola Kwtharni mung bai. Amen. Amen. Mwchangwi rwkha, jora sokphaiwi Kaitor gothogwi rwkha. Jora sokphaiwi mwchangwi rwkha, jora sokphaiwi Kaitor gothogwi rwkha. Jora sokphaiwi kuphur kwchak ta saidi Kaitor wngmano. Kusu ha se ta hwndi Kaitor changmano, Kaitor wngmano. Jora sokphaiwi mwchangwi rwkha, jora sokphaiwi. Obono nai hwnkhe borok bo Kalbari tei joto samung no chao hwnwi. Abo bai ang borokno yaphar. Eyang phunukde nukya chwng. Belai hambai. Tei norok bachai tong sidi. Hai khe tabuk chwng jotono bachalai siwana. Paithakni. Asugwi tongdi. Asugwi tongdi, je bai je khoroknwi bisingo. Photo shoot area. Hi guys, it's me. Jisuni seleng wngwi manya. Surprise के लिए। सरप्राइज के लिए बाद में देखने को मिलेगा। चलो। 24 jona. Burano 24 jona si, 24 jona. Kisa sai horgadi. 24 jona horgadi. कर मेरे को जानता नहीं है ये। ये फंस गया साला। Tini lachi khe ulo phano lachi mango kwlai tornai. Puila kwthang Kaitorno hambai. Tei joto chini tini, chini wedding phaimani bagwi jotono no hambai. Abo kahini no belai. Kahini lo kahini lo. Ari mani sanai. Puila o chini nokni pi ayang thangkha, sol sol ni sao na. Chini oroni pi hamjak thangkha. Bono ang sasa siniya do. Ya, buini twi se. Mwkhang nukya, bono nukya. Buini twi se. Sase. Bono mwkhang nukya. Hai khe se hamjak laiye. Ang bono sim kaisa rwi rogo. Abo kaisa nuk lai. Bono mwkhang nukmani bhut tongo. Thik ang nai masini. Ke buphuru nwng basani mwkhang nukha sa. Hai kharan ble. Masingya, kira mung jora, plik nai. Mwkhang khul mate uklok sisi nugo. Engka sina tukta. Ya somai nukha, asmani sinikha. Engka kisa misa, ama tama, hamjak laimani. Ma laina rok phano so. Sala bano. Engka, ama ga nang waisa wainai. Engka 2017 ni simi se hamjak lai phaio. Mane 2017 sini. Aswk sini tabuk bwswk kha, abo no 16 le khai. Abo next sini to, tamani sana khlai. Chwng bera walai ni, walai ni se, tono waisa sini. Somai ganda, jono sikba lai. Mane somai. Sini walai ni masa sini. Bono marthuk, bongka. Bwrwi le, bokha korma marthuk. Waisa waisa call khaijak kha bongka, phone tiya ja. Silent. Totra nai nai rajak ni phone. Hingke siya, yang ka jole. Tama nai call si khaya. Ai rok ma walai ta sa na. Hingke tini nwng aswk 7, 8 years ni pore bachwi bai soi soi no tini ani logi songni yak ma romkha. Bahai ma tongkha khe sai khna rwgani. Tama sanai. Yang ma rokha bolte loge songnai. Mane ma ko sika. Tei Kaitor thani Ya bini bori mani bini bara bekre, ah, bara bekre swnamnai Kaitor mani amo nungkha. Mane omo ang na bo simi mana suka. Abo no hono bahai wngkha, tora tongthoka, bahai wngkha. Belai no khusi le. Bachwi le bahai ma tongkha sa. Bachwi kisa sai khna. Dara mung sama la ya. Tamo hingke ya gesa ba ya pakro bai manya. Ya doba. Bachwi khe bo. Bahai tora tongthoka. Do sawi ri sibi asa ba lachi chuk lai le no ya da. Bachwi le rek, bachwi le rek, acha sai rek sakam. Lagi norok aswk bosor malai laiya, oi hamjaklai phailaimani, tam le nunglai phailai kasa. Tam nunglai phailai kasa, gari aswk 7-8 bosor malaiya karwi, mwkhang nukya karwi, se kok bai simi. Ama ang ma sanai. Nwng no ma sanai, bachwi no ma sanai ta. Tamo hwnwi ringkha sagadi, thaisa phano sai risi. Last risi sasinai. Last risi phano sasidi. Boni khe bono ma swngnai, ani ang sanai. Ang khe bono mama ni ringphai. Aha. Tamo problem tamo kisa. Bachwi nwng le tara no tam rok ni nugwi phai dia sai khna rwgadi. Obo simple sai risi. Sai khna rwgadi do kisa, lukurokno borok bo. Aswk 7-8 bosorni love story khwnai phaima bai kisa le khwnana muchungjak khwna. Ke bachwi to, hakchalni phaima ba, lachijak khwna para bo kwtal, nukhung bo kwtal ba. Hai khe bongno twi chwng rwchap laiyano. Chwng amswk norok mwsawi manya.